¿Quieres conocer algo que sea realmente bello? Visita el Bosque del Cobre. Muy cerca de Ronda, en el Valle del Genal, se encuentra este Bosque de Cobre o Valle del Cobre. Su nombre lo recibe porque en otoño los árboles toman este color parecido al metal nombrado. Está situado entre la Serranía de Ronda y la Sierra de las Nieves, y hay pequeños pueblos encantadores muy cerquitas de él. Pero eso sí, hay que visitarlo en otoño, si no, este milagro no ocurre.